Cwestiwn, pa un yw dy hoff fersiwn di o'r gan Mr Urdd? Yr un fwyaf, yr un o Mei Gwynedd. I Mei Gwynedd? Ie. Ti'n cofio fersiwn Kick? Oedd hwnna'n fel bach yn electronic. Ti'n cofio Kick. Wow! Ie, wel, fersiwn nhw yw'r un gorau o Hei Mr Urdd. Mae bach yn 2000s, very Y2K. Dyna beth sy'n amazing. Y2K yn cael fel big resurgence now. A mae Hayden Holden yn y gan yn neud rap. A fi'n meddwl bod ti wedi cael hwnna yn cael Mr Urdd y blaen. A'r bit gorau yw... gwersyll llaf a chwmni braf a changen ym mhob tre. Ni gyd yn ymwybodol mai ti yw'r dyfodol i y tîm, Mr Urdd, yn y goch gan y gwerth. Hey! Oh, hey, Mr Urdd! Sorry. Hey, Mr Urdd! A really weird version. Okay. It's of its time. Ond oedd e'n due fel refresh, brand refresh. Oes. Okay, mae eisiau ni wneud fersiwn. Hey, Mr Urdd, gay though. Gay Mr Urdd. Gay Mr Urdd. A wedyn fel y flag lesbian, yn y borffor melyn a rhywbeth, right? Na, borffor oren a pink. Gay Mr Urdd, under pews, oren a pink. Oh my god, I can see it now. All female band.